Wel, Gareth, mae fe'n lyflu siarad gyda chi, a llongyfarchiadau unwaith eto ar y llyfr, achos jiw, enjoyous i darllen ni. Achos, fel wedi gweithio chi o blaen, os dim gobeith gyda fi mewn mathemateg, ond ddylwn ni falle ddim gwael hynny wrthoch chi, ond rwy yn dwlu ar eich arddull chi o gyflwyno mathemateg, falle achos bod e mor debyg i llyfr hanes. Gwedwch wrth fi Gareth, fel ych chi'n ystyried hwn, yn llyfr mathemateg neu'n llyfr hanes? Wel, mae'n dipyn o'r ddau, ydy. Os dwi'n mynd am y meddwl nôl at pan nes i radd mewn mathemateg yn coleg, mi roeddwn ni yn dod ar draws nifer o bobl, ydych chi, o theorem Gauss, o theorem Euler, o theorem Hamilton, o theorem Schrödinger, a roeddech chi jyst yn gwybod hynny fel enwa. A doedd y ddarlithu beth yn sôn dim byd bod rhain yn bobl go iawn, bod rhain wedi bod yn bobl mewn hanes go iawn, efo eu bywydau go iawn eu hunain. Ac felly, yn raddol dros y blynyddoedd, dwi wedi dod i weld hanes llawn sy'n iawn, a hanes y mathemateg. Mae yna elfen yn does yn 2 a 2 4, a mae hwnnw wir yn yr 11fed ganrif a'r ganrif hon, ac oedd yn y 10fed ganrif, lle mae yna rhai pethau yn aros yr un fath. Ond mae'r bobl yn newid, ac mae agwedd pobl at eu mathemateg yn wahanol. Nes i'r un profiad, efo Hugh a mab, fe naeth o ran mewn mathemateg, ac i gychwyn, mi roedd o yn weld o dipyn bach yn sych ychydig bach. Hyd nes nath o modiwl ar hanes mathemateg. A mi nath o brosiect fanna ar hanes mathemateg y maiaidd, fyddwch chi'n rhanolbarth America. A dardanfod, waw, tydi mathemateg ddim yr un peth bob man. Mae yn dibynnu ar y gymdeithas ydych chi yn ei. Mae yna dehongliadau gwahanol, a mae yna liw wedyn does yn dod i mewn i'r peth, a mae yna gymeriad yn dod i mewn i'r peth. A mae'n haws wedyn dydy i uniaethu efo hynny, fel mewn pwyntiau eraill. Felly dyna yn fras. Ie, wel, chi'n rhoi cig a gwed mewn i'r bobl hyn, i'r enwau sych yna, a dangos i ni pwy oedd, enghraifft, Robert Ford neu Richard Price, beth oedd eu cefndir nhw, pam wedi mynd ar y trywydd yna. A mae fe'n hynod o ddiwedd. Felly, beth ni'n gweud bod yn cyfuno hanes a mathemateg mewn un llyfr. A hwnnw'n dipyn o gampwaith, yn marn i, Gareth. Beth bynnag, i chi ar y cychwyn, i chi'n cyflwyno'r llyfr i rywun arbennig, i'r Dr Gwyn Chambers. A mae dyfyniad hynod o bod pasol gyda chi ar ddechrau'r llyfr yn y cyflwyniad. A mae chi'n sôn am Chambers yn gofyn yn ei lyfr Mathemategwyr Cymru, 1994. Os nhw'n gofyn i bobl enwau enwogion Cymru, mae'n eitha sicr bydd nhw'n enwi bair a llenorion a chantorion. Fe gofyniad yr un criw am mathemategwyr o Gymru, go bryn ac aid ateb mor barod a mor sicr. A mae hwnna'n drawiadol iawn ac yn wir iawn. Ydych chi wedi bod rhagor am y Dr Chambers yma? Ie, wel, dyma'i lyfr o. Wel, mae hwnna'n help ni. Mathemategwyr Cymru, 1994, fel ydych chi'n dweud, Elin. Ac mi roedd Gwyn yn darlithydd ac yn darllenydd yn yr adran mathemateg yma yn y Brifysgol ym Mangor. A mi roedd yn gymeriad diddorol iawn. A mi fagodd o diddordeb mewn hanes mathemateg. Brodor o Lundain, un o Gymru Llundain oedd Gwyn yn reiddiol, ond mi roedd o wedi ymddiddori yn ddwfn iawn mewn pethau Cymreig a Chymraeg. A dim un o'r pethau nath o felly fel prosiect iddo fo hun, oedd dechrau hel manylion am fathemategwyr o gorffennol. A mi dasgodd yn hyd yn y llyfr yma hanes yw 70 ohonyn nhw. Hynny yw pytiau bach paragraffau byrion gan fwyaf am y mathemategwyr hynny, ond mae o'n yn gronfa werthfawr iawn, dweud wir, i rywun sydd yn ceisio dechrau edrych ar hanes unigolion. A mae'n cyfeirio at rhai o'r pobl sydd yn fylluri, a dwi wedi gallu manteisio ar waith Gwyn, a mae Gwyn wedi gwneud bob math o ymchwil ei hun, a mae'r archif ar ennill yn Mhrifysgol Bangor yn cymryd llawer o nodiadau gan Gwyn
Fyddwch chi prin iawn, meddwl unrhyw mathemateg wedi rhoi rhyw sylw am ei hanes o. Felly mi roedd hwnnw wedi rhyw ysbardun o diddordeb hefyd. A'r ffaith bod rwy'n ei hun yn dymeriad mor ddiddorol a mor lliwgar. Wel, mae wyneb mae llun hyfryd ohono fe ar dechrau'r llyfr, a mae rhyw wen hyfryd gyda fe. A mae'n meddwl sydd yn agos ato chi, mae rhyw hiwmor yn perthyn iddo fe. A fyddwn ni'n gweud bod e'n wyneb eitha Cymraeg hefyd, mae rhywbeth, ddim yn gwybod. O, di. Rhaid oedd hwnna, ie. Yn hollol. Mi roedd yna rhyw ddireidi yn rhywun bob tro. Ie, a dyna... Ond gallu cymryd safbwyntiau eitha egwyddorol a rhai bethau yn mynnu rhai bethau, ond oedd rhyw hiwmor tu ôl i'r dwrdio hefyd. Mae'n amlwg yn ei wyneb fe, chymod, mae'n gyflwyniad hyfryd. A diolch yn waith mwy amdano fe, achos o'n i wedi gweld y llyfr yn y Mathemategwyr Cymru, ond o'n i ddim yn gwybod dim am y dyn. A mae'n cael gwybod mwy o'i hanes yn hyfryd. Diolch yn fawr iawn, Gareth. So, mae fe wedi gwneud fe bethau, wydd'n gwybod, wedi gosod rhyw sylfaen i chi adeiladu arno fe. A chi wedi cymryd nawr rhai o'r teulu am bethau yn y sylfaen mae'r ail brics a dod nhw nawr yn gymeriadau llawn a mwy o'i hanes nhw yn y llyfr hwn. Ond mae hi hefyd yn eich yn golygu gyfres o'r enw Gwyddonwyr Cymru. Nawr, Mathemategwyr Cymru gan Dr Chambers, Gwyddonwyr Cymru dan eich golygaeth chi, a i'n gwybod bod rhai o'r cymeriadau yma, Robert Record er enghraifft, yn cael llyfr ei hunan yn y gyfres yna. Oes yna wahanol nod wedyn rhwng gyfres Gwyddonwyr Cymru a nod ar llyfr chi? Cwestiwn da. Oes i ryw raddau, mae'r llyfrau yn y gyfres Gwyddonwyr Cymru yn tueddu fod yn mwy swmpus. Dyma chi un am Robert Record. Record yn gwmwys mae fe'n swmpus. A mi welwch chi bod o'n eitha swmpus ar un person. Ond mae hwn hefyd, mae hwn yn llyfr darllenadwy iawn. Ond mae'n mynd i fynylder. Felly, tasach chi'n cael blas ar Robert Record yn fy llyfr i, yna'r llyfr nesaf i mynd ati. Mae llyfr na Robert Record gen i, a mae'n rhaid fi wedi wedi darllen y darnau personol ond wedi ymgolli yn y darnau mathemateg. Ond i rhywun sydd eisiau mynd i chydig bach mwy o fanylion. A dim yn y llyfr arall yn y gyfres, llyfr ar William Grove, a mae hwn yn cemegydd o'r 415 o Abertawe. A ddim llyfr arall, E.J. Williams, llyfr Cymraeg ydy hwn, oedd yn ffysedydd o'r 18fed ganrif o Cwsych-bant yn Ceredigion. A pob un o hwnnw'n llyfrau sy'n sefyll ar eu traed eu hunain ac yn portreadu person ac yn gosod y person hwnnw yn ei dyd-destun. Ond mae o ar gyfer rhywun sydd yn dymuno mynd i fwy o ddyfnder na, ydych chi rhyw un benod. Un benod sydd gen i ar gyfer pob un o'r deuddeg. A'r hyn dwi'n ceisio wneud yn yr un benod ydy rhoi rhyw fraslun o'i cefndir ac yn gwaith rhywbeth o straeon am y pobl yma sydd o ddiddordeb i mae pawb yn hoffi stori drym. Hoffi stori am unigolion, am gymeriadau, am yr straeon yn cyfoethodi gobeithio y dweud, a hefyd, un peth bwysig iawn sydd yma, mae pob un penod yn fy llyfr i Cyfri'n Cewri yn cynnwys pos. A'r rheswm o hynny ydy mi awgrymwyd hynny i mi gan Was Gomer pan gyhoeddus i mae pawb yn cyfri. Hwn, sydd yn rhagleiddu y llyfr yma, a bod y pos ym mhob penod yn rhoi chydig mwy o flas a mae posa yn denu cynulleidfa. Felly, yn nelid, dwi'n deimlo, a gynulleidfa weddol eang yn benodol at pobl sydd yn efallai i ryw raddau yr hyn oeddech chi dweud o blaen, i pobl sydd yn teimlo bod nhw ddim yn ystyried eu hunain yn fathemategwyr o gwbl. A felly mae'n ymgais fan hyn i gyflwyno syniadau mathemategol mewn ffordd sydd ddim yn gymleth a gosod y straeon hynny yn hyd destun y cyfnod lle ydych chi'n gweld y cymeriad a bod chi'n ar ôl darllen y llyfr efallai
cael blas, wel, waw, mae yna pethau diddorol wedi digwydd yn Nghymru sydd yn ymwneud â mathemateg gan bobl sydd yn ei hunain yn bobl diddorol. Felly mae'r nod yn chydig bach yn wahanol, dydy. Ie, mae'r cyfres ar wyddonwyr a'r unigolion, a maen nhw'n llyfrau swmpus, fel chi'n gweud, anibynnol, yn rhoi manylion yr yrfa a'r gwaith, yn ogystal â'r person yn ei gyd-destun hanesyddol a rhywfaint am ei waith. Chos dyna beth sydd gyda ni yng Nghyfri'r Cewri, yn chymod, gyda ni y bobl fel pobl cig a gwed, ond ych chi'n gweld hefyd ffrwyth i meddyliau nhw, a chyd-destun y gwaith yna. Felly, byddwn chi'n gweud falle wedyn bod gyda chi mewn golwg gynulleidfa mwy arbenigol ar gyfer gwyddonwyr Cymru. A mae gyda chi faes ehangach achos chi'n cwmpasu gwyddoniaeth, mhob agwedd ar gwyddoniaeth, yn ogystal â mathemateg purach y moesedig. Ie? Ie. Wel, i'n falch bod ni'n cytuno ar hynny, Gwen, achos mae'n neis bod ni'n dod i fod y llyfr yn apelio felly at ystod eang o bobl. Yn sicr, mae fe'n rhoi hyder i ni, achos mae hwnna'n bwysig i chi, yn diwa, bod ni'n cael hyder, ni bobl sydd wedi cael ofan mathemateg yn ystod yn haddysg ni, bod ni'n cael hyder i ffindo mes rhagor ac i gredu bod y peth yn bosibl, yn ddealladwy i ni. Ie, oherwydd yn aml iawn pobl teimlo mathemateg, bod ni'n da i ddim yn math yn ysgol, a dydy hwnnw ddim i fi, ac yn sydyn maen nhw'n cael eu cyflwyno i rhywbeth sydd yn apelio at nhw. Wel, ydych chi pam na ddysgu si mathemateg fel yna yn ysgol? Ie, wel, i chi'n wneud yr rhan ieithol mathemateg yn ddiriaethol, ynddi chi? Chi'n rhoi yn y byd real, a fel oedd y byd yn effeithio ar y mathemategwyr hyn. Ie, oherwydd tydi mathemateg ddim yn bodoli, ond i bai bod y pobl yno i greu mathemateg. Quite. A ni'n cael cwrdd o'r ail hyn yn y llyfr. Hyfryd. Ie, tydi ddim yn bodoli, ond i bai bod rhywun yn mynd ati hi wneud cael 2 afal, a dweud, wel, dacw 4 afal. Tydi 2 a 2 yn 4 ddim yn bodoli, ond i bai bod y bobl yno i greu mathemateg. Quite. A dyna beth sy'n ddifryd, wrth gwrs, bod y ffigwr ddim yn rhan o hanes mathemateg o'r cychwyn gynta, mae'n cael ei ddyfeisio, yn ddiweddarach. Wel, a chi dim, ond ti'n canrif o'r India. Ac yn raddol mi fe drosglwyddodd o i Ewrop. Mi roedd y droediau cyn hynny yn gwrthod y syniad o rhif dim. Sut byddwch chi'n cael dim o bethau? Ti'n di fod yn neud dim synwyr. A felly ar dir atronyddol, oedd y droediad yn ymwrthod rhag y syniad o dim. Os dim nad oes yn y rhif a rhifeinig. Nagos. A mae hwnnw'n gam yn gam mawr iawn, yn gam sydd i ni rwan edrych yn od iawn. Pam y pobl yn ymwrthod y rhif dim? O dyna fo. Ac ateb am un gwestiwn ymarferol gyda nhw, ynddo fe, trwy ddefnyddio rhif dim. Chi'n gweld wedi darllen y llyfrau chi, Gareth, fe hyn yn cofio. Ond yn nifer hynny'n hynod o ddifyr. Beth bynnag, sori, gysyn ni am golli a siarad gyda chi am byth. Ond ni'n gwybod bod yna restr o gwestiynau ni wedi cytuno arnyn nhw, so ni'n sticio ar y gwestiynau hynny. Ac y cwestiwn nesaf yw, mae'r hanes yma mor ddifyr. Mae'r bobl yma mor ddylentog wedi cyfrannu eisiau gymaint i'n byd ni heddi yng Nghymru ac i fi tu hwnt i Gymru. Ac eto ni'n gwybod fawr o ddim amdanyn nhw. O'n i wedi mynd lan i edrych ar gofeb Dr Richard Price sydd â phenod yn y llyfr yma a gweld bod y lle yn gwmpwy, ddim yn gwmpwy bisis, ond oedd y gofeb ei hunan yn cael ei anwybyddu o ddim sôn bod neb llawer yn ymweld ag e. Ac eto dyma dyn nath gymaint i newid yn hagwedd ni tuag at ystadegau, a thebygolrwydd, a mwy na hynny, swrian bywyd. Felly, pan ych chi'n meddwl neg yn ni'n gwybod am y bobl hyn a'i cyfraniad nhw'n bywyd ni heddi? Mae yna sawl rheswm yn does, mae yna sawl rheswm. Enghraifft, mae wedi bod yn anfantais fawr i Gymru bod o ddim prifysgol hynafol yma. Felly fe roedd pobl oedd yn gwneud gwaith yn tueddu i fynd i Lundan neu Rhydychen neu Dair Rownd.
A felly'n colli dreiddiau i ryw radd. A mae Richard Price yn enweth ydi hynny. Hynny yw, cael ei fagu yn ardal Pen-y-bont. Cael ei nai i fagu yn ardal Pen-y-bont. A rhwng y ddau ddaru nhw sefydlu holl mathemateg yswiriant. Ond fe wnes ni hynny yn Llundain. Ac erbyn hyn, mae Richard Price yn dod yn fwy ac yn fwy enwog rhywsyd yn yw, nid yn unig yn fathemategydd, oedd yn athronydd, oedd yn radical, oedd yn bob math o agweddau ar ei fywyd o. Ond mae ei dyfraniad ei mathemateg yn anhygoel. Ac i feddwl bod yr insurance o pobl heddiw yn cymryd, yr insurance ar eich car, neu insurance ar eich bywyd, neu'ch pensiwn chi. Neu'ch gwyliau chi, Lenny. Neu'ch gwyliau chi, Lenny. Ac gwyliau chi, Lenny. Yn dibynnu'r llwyr ar fathemateg a ddatblygwyd yn wreiddiol gan Richard Price. Neu mi welodd Richard Price beth oedd pwysigrwydd dan bach o mathemateg sydd erbyn hyn rhaid cymryd yn ganiatol. A mae'r holl byd actuaraidd, actuaries sydd yn bwysig iawn dydyn yn y byd yswiriant yn dibynnu'r llwyr a dan bach o mathemateg yna Richard Price. A dwi'n meddwl mae tryder Richard Price oedd adnabod pwysigrwydd yr hafaliad, adnabod pwysigrwydd dan y mathemateg, a sut bod y modd defnyddio'r mathemateg lles pobl cyffredin. Fel y bod ni erbyn hyn yn cael pensiynau. A bod, ydych chi pethau o'r beth yn ni. Mae hynny bwysig iawn i weld hwnnw fel rhan yn hanes ni fel Cymru, a nid fel hanes rhyw wlad arall, ond i bod yn rhan o'r gyfraniad Cymru at y maes bwysig yma. So, pam neu gyda chi'n meddwl bod ni ddim yn gwybod amdanyn nhw, te Gareth? Achos o'n derbyn y pwynt chi am y prifysgolion, achos oedd prifysgolion yn yr Alban hefyd, oedd Caeredin a St Andrews yn bodoli, ac oedd gyda nhw bri a statws. Wrth gwrs, oedd Cymru, oedd dim prifysgol yn Cymru, a mwy na hynny, oedd llawer o'r Cymru yn y 9th ganrif a'r 4th ganrif ar 15 ddim yn cael mynd i brifysgol o gwbl, oherwydd nhw ddim yn perthyn i'r Eglwys Anglicanaidd, ac felly nhw'n anghyffurwyr. A o'i'n meddwl un o'r pethau ni wedi anghofio hefyd yw yr pwysigrwydd academïau anghyffurfiol yna, lle o'n nhw'n yn darparu addysg wyddonol a mathemategol o safon, achos i academïau anghyffurfiol a Richard Price yna. Yeah. Felly, pam mae'r llen wedi dod lawr arnyn nhw? Naill ai ddim yn gwybod amdanyn nhw, neu ni ddim yn gwybod bod nhw'n Gymru. Ie. I ryw raddau, mae angen haneswyr i benderfynu y cwestiwn yma, does. Ond mae'n gwestiwn ddiddorol dydy. Mi roedd y gyfnod, fel ydych chi'n dod pan oedd o ferw mawr y maes gwyddoniaeth a thechnoleg a mathemateg yn Nghymru, ond y cymdeithasau rhif y gwleth, cymdeithasau gwyddonol yn y cyfnod y chwildro diwydiannol unwaith. A mi roedd Pantytelyn wedi sgwennu lot am wyddoniaeth. Ond erbyn tua diwedd yr 18fed ganrif, diwedd y 14th ganrif ar 15, mi roedd pethau wedi dechrau newid. A mae nifer o bobl sydd yn ceisio dyfalu unio beth ydy rheswm am hynny. Fel mae'n digwydd rathro Iwan Morris Aberystwyth, mae o'n arbenigo mewn hanes gwyddoniaeth, a mae o'n gweithio efo fi ar y gyfres gwyddonwyr Cymru. A dan Iwan bob math o theori yn hylch pam y newid mawr yma. Oedd o'n ymwneud yr enwaith efo dyfodio pethau fel brad y llyfrgleision yr enwaith. Oedd yn peri bobl meddwl, wel, mae pethau fel gwyddoniaeth ddim yn y maes ni, mae rhaid ni ail ddiffinio'n Cymreidod, mae rhaid ni wneud yn mathemateg dan gwyddoniaeth trwy dod yn y Saesneg, nid o mewn iaith estron. Dyn nhw'n perthyn i ni, mewn ffordd, mae'n perthyn i rwy'n arall, dyn ni'n gwneud astudio pwyntiau pobl eraill. Oedd y ddylanwadau eraill, nes ymlaen siwr o fod o safbwynt Cymru Fydd, beth oedd dehongliad pobl trwy Cymru, trwy mudiad Cymru Fydd, a oedd nhw'n ceisio ail ddiffinio beth oedd Cymreidod, oedd o'n mynd yn fwy felly i Wlad y Gân, gwlad beirdd a chantorion, yn Hanthen ni efallai. A hynny yn raddol yn perswadio pobl, wel,
hwn ddim i ni, dim yn rhan naturiol yn diwylliant ni. Mae'n rhan naturiol ddiwylliant pobl dros y ffin. Tra mewn gwirionedd, mi roedd o, ond mi dollwyd y cyswllt hwnnw. Mae fe'n rhyfedd. Mae'n gweld rhyw hyder a rhyw parodrwydd i fentro yn perthyn i Gymru y 9fed ganrif. Oedd wedi cymryd diddordeb mawr mewn Richard Price yn ddiweddar, a hefyd un o'i gyfoedion un o'i gyfoeswyr sef Dr David Williams, Morgan Philly fan hyn. Y ddoi wedi bod yn ffrindiau gyda radicaliad y 9fed ganrif. Y ddoi wedi bod yn gyfeillon agos i Benjamin Franklin a Thomas Jefferson a felly mlaen. A eto, i ni'n sôn am chwyldro America ar y wlanibyniaeth, ar wahân, i ni byth yn sôn, hyd y go ni, byth, pan ni'n dysgu y chwyldro yn America, o'n i byth yn cyfeirio at dylanwad meddylwyr o Gymru, achos o'n i ddim yn gwybod amdano fe. Ie, hollol. A wy'n meddwl, ofnadw o beth. Ble ers hynny? Hynny pobl o Richard Price yn person rhwngwladol yn dod. Dyna mae'r tu hwnt. Ie. Chymod, a'i dylanwad e'n cael ei gydnabod troion. Oedd e wedi sgrifennu erthyglau o awgrymiadau siwt o lunio cyfansoddiad America. A chymod, chi'n darllen hwnna, chi'n meddwl, reit, nath nhw'n wneud beth oedd y crot mewn Gwm Llynfi yn gweud nhw'n wneud mewn ffordd. Ie, hollol. Bydd yn bod yn ymfalchio ynddyn nhw. Wy'n falch i glywed bod mwy o sylw iddo fe nawr, ond dylai fod mwy o sylw i gyfraniad y Cymru mewn meysydd eraill. A bod, chi'n gwybod sy'n rhaid teimlo bod chi'n dysgu hanes Cymru, a dysgu hanes Cymru go iawn. Oherwydd mae rhan y 9fed ganrif, chi'n tueddu pan chi'n dysgu hanes Cymru i wneud y diwygiad Methodistaidd ac i wneud y chwyldro diwydiannol. A wneud y chwyldro diwydiannol, fel sôn rhywbeth oedd yn digwydd gan bobl yn dod mewn, a oedd y Cymru jyst yn gweithio fel gweision yn y melinau a'r gweithfeydd. A chymod, mae cymaint mwy na hynny iddo fe, os yn ni'n cydnabod rôl rai o beirianwyr a dyfeiswyr Cymru. Ie, a dydw i, mae'r triclwm newydd datblygu dydi, a mae llawer o bwysau ar y triclwm newydd i ymgorffori y pethau yma yn Nghymru. A dwi'n gweld i ryw raddau, fi all cyfraniad llyfr bach fel hwn, i helpu athrawon, i helpu pawb i wybod, wel, oes, mae dyn ni pobl yn hynny sydd wedi cyfrannu, a mae hawdd iawn i bobl wedyn dechrau uniaethu. Os gael adrodd un stori fach, mi oeddwn ni'n rhoi sgwrs fach yn ysgol y Drwyslon, ysgol Dynron y Drwyslon. Oedd hi'n cael gwahoddiad fanna i siarad efo plant, ysgol Dynron, ac un o arwyr mawr yr ardal hwnnw ydy rhywun o'r enw Griffith Davies. Griffith Davies, FRS, fel o bobl ni. Oedd pobl o'r ardal bob tro yn rhoi FRS ar ei ôl. A mae yn y llyfr, Ac oeddwn ni yno, a dydw i trafod efo dosbarth yswiriant. A mi oedd Griffith Davies hefyd yn rhan o'r dosbarth yma. Ac oeddwn i'n hodi mach yno. Ac yn raddol, o'n i'n gweld bod y hodi mach yma'n dechrau synhwyro. Hold on. Mi roeddwn ni, dwi'n byw gyferbyn ar bwthyn sydd bellach yn adfail lle gafodd Griffith Davies i enni. A oedd y hodyn bach wedi trynhyrfu lan. Fod rhywun mor enwog wedi byw dros y ffordd. Just yr elfen o cael perchnogaeth ar y syniadau yma. A nid bod popeth yn dod o dramor. Mae o'n dod codi yn naturiol o fewn yn diwylliant ni'n unan. A dyna beth gobeithio fydd nod y cwricwlwm yma, sef sicrhau bod plant y dyfodol yn gwybod. Mae nid rhywbeth sy'n digwydd i bobl eraill neu gan bobl eraill ochr draw, ond hefyd mae'n rhywbeth sy'n dod ohono ni. Mae'n rhan o'r ffordd ni'n delio gyda bywyd, a mae'n ffordd ni wedi ateb rhai o'n problemau'n hunain. Yn hollol. Podi pont mennau yn dech. Ie, hollol. Wel, ni wedi sôn am rai o'r cymeriadau yn y llyfr, Gareth. O'i ddim yn gwybod o ddarllen y llyfr, o'i'n teimlo bod chi'n deg iawn ac yn gytbwys iawn yn eich trafodaeth ar bob un o'r unigolion llyfr yma. Ond oes yna un ohonyn nhw, neu ddoi, neu dri falle,
sy'n na sefyll allan arbennig. Oes na ffefrynnau gyda chi? Wel, dydw i, ar ddiwedd y llyfr, dwi'n gofyn i'r darllenwyr, o brith y dwsin y bobl yma, pa un fysach chi'n hoffi gael cinio efo nhw? Ie, dy gwir. Ie, ie. A, Mae'n a, debyg iawn, ie. a dwi'n osgoi ateb y cwestiwn hwnnw fy hun. Nodych. Serch hynny, dwi eisiau jyst cyfeirio at dau. Am resymau arbennig. To'n ni jyst eisiau cyfeirio at ydy'r rhywun o'r enw George Hartley Bryan. A mae'n siŵr ni fyddo bron iawn neb wedi clywed yr enw George Hartley Bryan. Mi roedd Bryan yn wreiddiol o Rhydychen, ond mi dreilodd ei holl fywyd academaidd yma ym Mangor. A mi oedd o'n gymeriad ar y naw. Cymeriad Wel ni. chydig bach net-centric. Oedd o ddim yn... I ryw raddau, oedd o'n methu ymwneud efo pobl yn hawdd iawn. Oedd gael ei fagu dan ei fam a'i nain. Ei dad wedi marw cyntaf ni fan iawn. Aeth o rioed i ysgol, cafodd ei addysg adre. A mi aeth ei goleg yn Caergrawnt, ond yn byw adre. Mi roedd o, a da chi'n gweld cymeriad o ddim mewn gwirionedd wedi datblygu sgiliau rhwng berthynas rhywsyd. Ond mi ddaeth o i Fangor, a mi ddaeth o, mi wneud bydd o'n bennaeth yr adran mathemateg ym Mangor yn tua 1892. Ac yma arhosodd o am ei holl yrfa. Ond oedd o'n darlithydd gyfan gwbl anobeithiol. Doedd o ddim yn gwybod sut i'n brin efo disgyblion, doedd o ddim yn gwybod sut i'n brin efo staff. Ac oherwydd hynny, mi roedd ei darlithydd o yn... o, dair Saesneg sy'n dod i meddwl, siambolic. Mi byddwch chi, pawb yn dal hwyr o'i benno, creadur. Mi fyddwch chi cydymdeimlo efo dyn deud gwir. Ac oherwydd hynny, doedd y coleg ddim yn cydnabod o rhywsyd. Dyn mas yn dyn bach yn niwsans. O, weithiau, oedd yn mynd at stafell y prifathro y brifysgol. A gofyn iddo fod ddod i lawr i gael trefn ar ei ddosbarth o. Mae'n anrhegadwy tydi fod rhywun gallu bod yn y ffasiwn gyflwr. Ond mi roedd o'n ymchwilydd penidamp. Hollol unigryw. A'r hyn oedd o'n wneud, heb hyd yn oed bod y coleg yn gwybod bod o'n wneud nhw, ond hyn oedd o'n wneud oedd astudio pethau fel hyn. Sef awrennau, a mae'r hyn i hefyd dydy'n bwysig iawn heddiw. Ac yn y cyfnod hwnnw, mi oedd pobl yn gwybod sut oedd yr awyr yn codi. Dim problem efo hynny, oedd y mathemateg hynny yn wybyddus. Ond be o pobl ddim yn gwybod o sut ar ôl codi oedd yr awyren ddim yn dechrau sidlo. Os oedd dechrau sidlo, pam oedd yr awyren ddim yn troi... Sut oedd stopio awyren rhag troi a'i ben i weired? Neu bod y sidlo fel yna. Sut oedd chi'n sicrhau sadrwydd, stability mewn awyren, yn edrych yn saff. A Bryan yma ym Mangor datblygodd holl mathemateg wneud hynny. Heb bod awdurdodau'r coleg yn gwybod am hynny o gwbl. Mi roedd o'n cyd-oesi efo John Morris Jones ym Mangor. John Morris Jones, pawb sy'n gwrando ar hadlen yma, yn gwybod am John Morris Jones. O John Morris Jones yn bennaeth Cymraeg, oedd Bryan yn bennaeth ar y mathemateg. O John Morris Jones hefyd fydd wneud gradd mewn mathemateg yn Rhydychen. Nath o ddim dda iawn, oherwydd oedd ei ddiddordeb wedi mynd i bethau eraill. Ond, fydwch chi ddadlau dweud bod y ffordd o feddwl John Morris Jones yn eitha mathemategol. Ie, mae'n gwir, ie. Ar ei lyfro ar gramadeg Cymraeg. A mae'n gosod pethau allan mewn ffordd mathemategol iawn. Ac yn Saesneg, wrth gwrs. Yn Saesneg, wrth gwrs. A mi gyhoeddodd John Morris Jones i lyfr ar y ramadeg tu ar un blwyddyn, ar ôl un cyfnod amser, a dda i Bryan gyhoeddi i lyfr ar sadrwydd hedfan, stability in aviation. Mi dafodd llyfr, John Morris Jones llawer o sylw, dafodd llyfr Bryan, sicr ym Mangor,
fawr ddim y sylw, oedd oedd neb yn gwybod am y gwaith roeddwn ni gyflawni. Mae enw John Morris Jones yn enwog iawn ym Mangor. Mae nea John Morris Jones, mae derlun o Morris Jones. Does e ddim terlun o Brian, does e ddim neuad Brian. A dwi'n wir tan yn gymharol ddiweddar, oedd llyfrau Brian ddim hyd yn oed yn yr llyfrgell ym Mangor. Dyna di llwyddo i dywiro hynny, ond mae o'n danos ydy bod amnelo mathemateg yn y diwedd, ddim yn unig efo'r gwybodaeth ydych chi'n hel, ond efo creu cysylltiadau, ac yn rhan berthnasu efo pobl eraill. Ac oni bai bod chi'n neud hynny, mae'n duedd i, fyddwch chi mathemategwyr dyn nhw, dwi'n mach yn oed, da ni'n rhoi nhw mewn un gornel ar wahân. Ond mae camp Brian yn wir anhygoel, ac dyna lle des i y syniad am y teitl i'r llyfr Cyfri'n Cewri, oherwydd mi darlledodd Dr Thomas Richards rhaglen radio yn 1953 ar Dr Brian ar radio. A mi lwyddes i dal gafel ar y strip dreiddiol yn yr archif yn Adydd. Fyddwch chi, yn amlwg neb wedi edrych ar y strip o blaen. Ac yn fanna mae Dr Thomas Richards yn disgrifio hanes Brian, oherwydd mi roedd Thomas Richards yn ddisgrifol i Brian yn y brifysgol. Ac yn gweld pa mor ofnadwy oedd o fel darlithydd. Ond mae'n neud y pwynt bod Brian yn cawr ymysg Cewri. O ie, na fe. Cawr ymysg Cewri. Ond y plentyn ymysg oedolion. Yn ydol yn methu ymdrin a phobl eraill. Ond mi roedd o'n gawr yn ei faes ei hun. A dyna sut des i syniad am alw llyfr ydych chi'n Cyfri'n Cewri. Mi roedd Brian yn gawr, a mi roedd pobl eraill yn ei mesydd ei hunan hefyd yn Cewri. Ond yn y cysylltiadau dynol, oedd e fel plentyn yn ymwalfalu trio ffeindio ei ffordd yn tywysio. Hollol. Ond mae, ac i ryw raddau, mi anghofyd amdano fo yn hanes y coleg. Tan yn cymharol diweddar dyd. Os archif gyda fo, os oeddi papurau fe wedi cael ei cadw? O do, wel, da ni di bod, mae yna 2-3 ohoni wedi mynd ati hi i hel i papurau fel bod nhw yn yr archifdy yma. A ma nhw bellach yn dyd. O, god. Ond mi eithon nhw ar chwal, oherwydd doedd neb yn sylweddoli pwysigrwydd gwaith o Brian Drian yn ei wneud. O'i gallu ddechmygu bydd hwn yn hawdd, yn digwydd yn hawdd, yn dweud. I rywun o ddim felly yn rhoi lot o bris ar ei hunan, ac yn sicr o ddim yn cael ei ystyried yn werth fel gan gwbl eraill. Mae'n hanes trist, yn dweud, chymod. Ydy, mae'n hanes trist, ond mae'n rhywbeth dyrchafol hefyd yn y ffaith bod wedi llwyddo i wneud y gwaith yma. A wedi cael ei drydnabod gan cyrff tu allan i Gymru. Ie, na beth sy'n hefyd yn drist i fi. Ie. Ond yn broffwyd heb anrhydedd. Wel, ie. Ni wlad i hun, ac ni goled i hun. Ond efo, a peth na'n allan eisiau trwbwyll oherwydd, os chi'n edrych yn llyfr Gwyn Chambers, mae'n rhyw 7 mathemategwyr, a dim un ohonyn nhw yn ferch. A mae hwn yn adlewyrchiad o'r cyfnod yn dydi. Roedd merched ddim yn cael ei hanner i hyd yn oed feddwl am studio mathemateg, tan yn gymharol diweddar. Dwi'n trwbwyll yn y llyfr, tas chi'n high ground neu rhywle fel yna yn y 1930 hyd yn oed. Yn y caniatad i chi dilyn y cwrs mathemateg, y caniatad i chi sefyll ar arholiadau. O byddwch chi ddim yn cael gradd, a byddwch chi ddim yn gallu mynd i sermni raddio, oherwydd dod mathemateg ddim i ferchen o'r gwaith. Rhywbeth i ddynion o'r mathemateg, peidiwch a bod yn wirion. A mae'n gymharol diweddar. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, mae yna llawer iawn mwy o ferched. Diolch beth, mae llawer iawn mwy o ferched yn mensio i'r maes yna. Ond un o'r rhai cyntaf a fensio oedd Cymraes o'r enw Mary Wyn Davies i cael ei denu o'r Gaerfyrddin. Mary Wyn Warner daeth i cael ei adnabod. A mi oedd Mary Warner farw tua 1992. Ond mi roedd hi wedi torri trwy'r nenfwd gwydr yma
ym myd mathemateg, a wedi brwydro, a mae hanes i brwydro hi i gario ymlaen o fewn i studio mathemateg yn stori sydd yn danos tryder i phersonoliaeth i fwrw ymlaen ac i herio awdurdodau ar hyd y daith. Roedd ei gŵr hi yn llys genod ac yn mynd o wlad i wlad a hitha fel gŵr, fel draed y llys genod, yn dod yn mynd efo fo. A bob lle oedd nhw'n mynd, oedd y llysynhadaeth yn tueddu i weld hi fel rhywbeth o addendum, rhywun i helpu'r gŵr. Roedd addurn iddo fo, ie. Addurn, ie. Ond mi fynodd hi bod hi'n cario ymlaen yn ei gwaith mathemateg. A mi fynodd hi'n gwneud doethuriaeth tra oedd hi yn Wlad Pwyl. A mae'r ei holl cadernid i phersonoliaeth hi yn dod trwy. A'i gŵr hi, yn ffodus iawn, yn gymorth iddi. Mi roedd o fel diplomat yn gallu adael drysau dro i dro ac yn mynnu bod hi'n cael hawl. Yn Burma yr enghraifft, pan oedd yn Burma. Cafodd ddim caniatâd i fynd i'r brifysgol i wneud yn byd. Ond mi fynodd hi, mi fynodd ei gŵr i bod hi yn canu hynny. A mae'n stori gwych iawn. Ar ddiwedd i gyrra fo hi, oedd hi wedi ymddeol, a ddeithon nhw'n ôl, a setlo eto yn Llundain. A fi wnaethbyd hi fanna yn athro, professor o mathemateg, a un o'r rhai cyntaf, y cyntaf un yn y brifysgol honno. So hi'n cael ei adnabod fel Professor Warner. A pan oedd hi'n cyhoeddi llyfrau, oedd hi'n jyst i lawr o M.W. Warner. A pan oedd hi'n, pan pobl yn cyfeiriad hi, oedd hi'n cyfeiriad hi fel Professor Warner. A'i maes, oedd hi'n arbenigrwydd mewn maes arbennig iawn yn myd algebra haniaethol, algebra fodern. A ddim ati hi ceisio disgrifio. Hi wedi colli fi'n barod, Gareth, o'n i'n delsen y llyfr yna. Ond mae'r hanes di fe. Wel, da chi'n dyfarnu efo algebra arferol, pethau fel X's, byddwch chi, X's a J's, pethau symbola. Ond mae algebra fodern yn gam ymlaen o hynny, ac yn ddiddorol iawn, ac yn bwerus iawn. A mae bosibl defnyddio algebra fodern mae'r cyfrwng dyn ni arni fo rwan yn dibynnu ar algebra fodern. Mae dadansoddiad ni o pethau fel deargrynfeydd, o tywydd, yn dibynnu llwyr ar algebra fodern. A mi roedd hi'n arbenigraid yn ei hamser ar rhan arbennig o algebra fodern. A mi dawodd ei gwahoddiad ar ôl pan oedd nhw yn Llundain i fynd i brifysgol Barhain yn y Dwyrain Canol i roi darlith mewn prifysgol lle roedd y cynhadledd yn y prifysgol mewn cynhadledd ar ei ffont hi i bob pwrpas. Felly hi oedd y brif darlithydd yn rhoi y ddarlith cyntaf yn y cynhadledd. Ac nhw wedi gwahodd Professor Warner i ddod nhw i brifysgol Barhain. A dyma gŵr yn dweud wrthi, mi ddoi efo chi, dwi ymddeol, mi ddoi efo chi, a mi eithon nhw mewn nwyren. Diolch i Brian. Mewn nwyren. A glanio Barhain, a dyma rhyw dosbarth bach yn dod allan i'w croesawu nhw, i croesawu Professor Warner, a dyma nhw fynd i fyny at, wrth gwrs, at y gŵr yn dod. A dweud croeso Professor Warner. A gŵr yn dod i mae drwy'r dawn dyn ni, nid Professor Warner, dwi'n deall dim byd am mathemateg. Dyma Professor Warner. A dyma nhw'n sbio at ei gilydd ac yn dweud, yn anffodus, mae dyn ni broblem. Beth yw'r broblem honno? Mae brifysgol Barhain yn brifysgol i ddynion yn unig. Dim ond myfyrwyr o ddynion sy'n yno, dim ond staff o ddynion. Ceith dynion ddim hyd yn ceith merched ddim hyd yn oed fynd i mewn i brifysgol. A dyma chi broblem felly diplomataidd yn te. So datrys y broblem hon. Mi roedd y gŵr i'n diplomat, a be nath o oedd nedrydu. A ddaru hi gytuno i cael ei ystyried fel dyn anrhydedd
am barhad gynhadledd. Ie, A ie. mewn yn cael ei ystyried fel dynes yr anhadledd ar yr un pryd. Felly, mae'n lwydd o beth, mae'n lwydd i ddallu y babi. Ond mae bywyd hi yn esiampl gwyw iawn, dweud gwir, o ferch yn mynnu bod hi'n cael gwneud yr hyn oedd hi yn dymuno i wneud, yn lle. Ac yn A falle, disgleirio. ddim cymryd bod hi'n fenyw, wrth ni'n gweud, yn mynnu bod hi'n cael i cyfle i ddatblygu potensial, ond yn hytrach bod hi gallu hi, i O ie, gallu hollol. cynhenid hi yn mynnu mynegiant. Yn hollol. Ond O dan amgylchiadau anodd iawn ar y oherwydd pryd, mi rhagfarn yr oed. roedd, ie. Hollol, oedd yr rhagfarn yn erbyn i fenywod. O, ie, ie. Yn gwbl arwrol, dweud gwir. A mae hanes i. Mae'r hanes yn y hun yn ddiddorol, ac yn trist iawn hefyd. Mae'n agwedd y trist iawn i'r hanes i hefyd. Wrth gwrs. Mae'n adael hynny i ddarllenwyr. Ie. Ond chi'n mwyn Gareth, chi wedi dod yn blen yn llygar ni nawr, ddoi berson gwahanol iawn. Un yn elwa ar ddiplomyddiaeth yn ogystal â'i gallu ei hunan, a'r llall Drian yn dioddau oherwydd bod y dim sgiliau diplomyddol neu rhyngbersonol yna gyda fe. A'i allu fe yn cael ei anwybyddu oherwydd y diffygion hynny. A'i gallu hi yn cael ei hyrwyddo gan allu diplomyddol i gŵr yn un peth, ond gan ei ffendantrwydd hi hunan, ynddo. Ond, dyna chi'n cyfuno y person a'r mathemateg mewn ffordd mor ddifyr a mor fyw o flaen y llygad ni. Felly, i fi, wrth edrych ar y llyfr yma, dyw e ddim yn llyfr hanes na mathemateg, mae'n llyfr hanes a mathemateg, ac yn dangos i ni fel mae'r ddoi yn gwau i'w gilydd. Chymod, yn wych ac yn mathemategol, yn gymysg oll i gyd. Oherwydd dyna fel i ni, ynddo? I ni ddim byw heb mathemateg, ac yn ni'n byw ar yn hanes ni. Wel, diolch yn fawr iawn. Mae ffordd yn y tedu yn dweud ar dechrau dwi'n meddwl, sef llyfr am bobl ydi hwn. A digwydd bod mae'r mathemateg yn codi o hwnnw. Ond chi'n meddwl bod yn digwydd bod neu ydw yn rhan hanfodol ohono ni? Wel, yn hollol. Mae mathemateg yn rhan o bawb, dydy. A mae nifer o bobl yn meddwl, a dydy hwnnw ddim i ni. Stori dwi'n aml iawn. Dwi'n ni'n faint o bobl, dwi'n ni'n faint o mama dwi wedi clywed yn deud wrth i plant pan oedd plentyn mynd at y fam, y ferch falle mynd at y fam a dweud, wel, dwi'n methu gwneud y gwaith cartre yma. Sums gwaith cartre, fydwch chi helpu mam. O, dwi'n da ddim yn sums, dos i ofyn dy dad. Dyna'r peth ola mae rhywun eisiau clywed. A da chi ddim yn clywed hwnnw gymaint rwan, dweud rwy'n. Mae bobl yn llawer iawn mwy ymwybodol o bwysigrwydd peidio carfannu pobl o'ch chi. Mae mathemateg i bawb, dydy. Yn gwmws. A chymod, y problem yw, i ni wedi bod yn cael drysau yng ngwynebau bobl, oherwydd rhyw nhw, oherwydd rhyw i cron nhw, oherwydd rhyw ragfarn sydd gyda ni y bosti addasrwydd, mathemateg yn enghraifft yn achos yma, at nhw. Felly, beth mae'r llyfr yma'n wneud, a beth i chi wedi'n trio wneud, a tebyg chi hefyd, yw agor y drysau. Fel bod bobl gallu cymryd y cyfle i gyfoethogi byd nhw, trwy ddeall mwy amdano fe. Ie, ac i ddeall bod hwn yn rhan o'n diwylliant ni. Ac o'n hanes ni. Ac o'n hanes ni, ydy. Ydy, mae fe. Diolch o gylon i chi, Gareth. Ddim yn unig am y sgwrs yma, achos wedi'n enjoyo mes draw, ond hefyd am y llyfr ac am y llyfrau, ac am acor drws i fi hefyd, i fydd mathemateg ac i fydd mathemategwyr. Diolch o gylon, Gareth. Diolch yn fawr.